Huv siab ntau ib tsoom saib sawv daws. Hnub no kuv yuav thov caw nej nrog peb mus saib peb Hmoob Nyab Laj noj tshuaj noj kos nawb. Ntawm no yog nkauj nyab nraug vauv nawb, zoo nkauj tiag tiag ib tsoom saib sawv daws. Sawv daws soj qab saib nawb. Lub sij hawm tam sim no peb twb mus txog lawm na, mus txog tom lawv lub tsev tshoob tsev kos lawm na. Tos ib me pliag kom muaj phooj ywg tuaj ntxiv tso peb mam li mus na. Mus lawm puag pem lub tsev nej pom ntawd, ib tsoom saib sawv daws. Pom ib nkawm phooj ywg tod lawm na. Peb mus lawm pem na, tam sim no. Mus lauj yom, mus lawm pem na. Ib tsoom saib sawv daws nej lam soj qab saib seb peb mus noj tshuaj noj kos nyob rau lub teb chaws Nyab Laj nws ho yuav zoo li cas na. Mus lawm pem lauj. Kwv tij phooj ywg kuj tuaj coob kawg nkaus li na. Tej zaum kuv xav mas yuav lom zem heev thiab os. Mus lawm pem lauj. Tsheb los kuj tuaj nres coob npaum nkaus qhov nej pom no na. Mus lawm puag pem lawv tsev, tam sim no peb mus yuav txog na. Lawv kuj ua tau zoo nkauj kawg thiab yom, lawv lub tsev tshoob no. Ho tus nej pom hnav nyiaj ris tsho nyiaj pem yog nraug vauv na. Yuav tau nrog nraug vauv ncho tes tso na. Tuaj tes. Nyob zoo. Nyob zoo. Mus lawm pem na, ib tsoom saib sawv daws. Lub xab liab liab ntawd yog lub xab tso nyiaj ntawd na ib tsoom saib sawv daws. Tuaj. Tau mus tso nyiaj hauv tso yom. Tso nyiaj hauv yus tsum tau haus cawv thiaj thiaj tau tso nyiaj hauv na. Tsis haus cawv lawv tsis pub tso nyiaj rau hauv thiab na. Nyob zoo. Nyob zoo. Koj haus xwb os. Koj haus xwb os. Yog nti li ntawd ob leeg haus thiaj li qab. Ua li ntawd ob leeg haus na. Qab tiag tiag na. Lub ntawm no yog lub uas tso nyiaj na, ib tsoom saib sawv daws. Peb mus lawm sab hauv seb hnub no lawv yuav ua dab tsi rau peb noj na. Cov zaub mov no ntxim qab kawg nkaus li na. Phooj ywg lawv tuaj coob kawg nkaus li na. Lom zem tiag tiag na ib tsoom saib sawv daws na. Ntshe yuav tau mus zos pem no na. Cov poj niam lawv kuj tuaj peb tug li ntawd thiab, lawv kuj tuaj koom thiab, lom zem tiag tiag na. Nyob zoo. Nyob zoo. Nyob zoo. Zaub mov kuj ntxim qab kawg na. Muaj ntau yam zaub xws li nqaij qaib, nqaij nyuj, nqaij npuas, ntau yam zaub noj na, qab tiag tiag na. Hnub no tuaj koom lawv rooj tshoob no kuj lom zem kawg nkaus thiab ib tsoom saib sawv daws. Ho ob tug nej pom hnav nyiaj puag tom yog nkauj nyab nraug vauv na, ib tsoom saib na. Tus hnav ris tsho nyiaj tom ko yog nkauj nyab nraug vauv na. Lom zem tiag tiag thiab na ib tsoom saib na. Tus nkauj nyab tom no yog ib tug zoo nkauj tiag tiag li na, peb Hmoob ces zoo nkauj kawg li no xwb na. Muab thaij los ze ze rau nej ib tsoom saib na. Zoo nkauj tiag tiag na, tus nkauj nyab no. Xinh gái thật đấy nha, cô dâu. Tam sim no ces peb npaj yuav noj na ib tsoom saib na. Thov caw ib tsoom saib sawv daws nyob rau hauv YouTube thiab sawv daws nrog peb koom kev lom zem na ib tsoom saib sawv daws. Phooj ywg kuj tuaj coob npaum nkaus li qhov nej pom ntawm no thiab. Nyob zoo, ntawm no nkauj nyab nraug vauv na, đây là chú rể cô dâu nhá. Xinh gái thật, zoo nkauj tiag tiag na, chú rể cô dâu na, zoo nkauj zoo nraug na. Tsuas los xaus li no lawm xwb, Zoo siab ntau uas kuv tau los ntsib nej cov phooj ywg nyob rau YouTube thiab. Qhov ua ntej tshaj plaws ua tsaug ntau rau tsoom niam tsoom txiv uas tso cai kuv los thaij zaj movie no. Ua tsaug ntau ntau thiab lub xyoo tshiab los los txog lawm thiab thov kom ib tsoom phooj ywg nyob rau YouTube ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nawb. Mas ntsib nej dua, ua tsaug ntau uas nej pab txhawb nqa.